Тоби хиба кайа гастан арарий тухнан кэсэбэби бүйн төттөрэтэн хобону тухнан кэсэтэ хаттан. Жа югустерин тэрэ гэтэр билгин тэн югус джамбу кийн сэрге чаана джэм туттан гаститмигэр хобонорго жулухар. Мэнэ хаттан бу гаститмигэр хобонорго төхэ кэм бу хайлэйнэ бидахтарнэ төхэ кэм булан бараннар гастко хобонулэ тэхэганлэрэ. Тон как бюнкен лерен курдук унислга постановление правительства 13-14 тенкебите бью ол ураганан тот ухан бюнкен лерелар от а тон газ киритин срога заявление до горти арсивикун нериттен газ тары кирирдлы кун бюнкен хэттэй средним хэттэй бар бьете срога халтан ол кычатан явит тэгэлдаранан тон химбир бала ханыр кабек, он сүрінден жоннор бары күйін көлелер. Олен бе заявление ылар түніктер бит, договор түверсер отделлар бит, бұ білеген хамай бұ күйін нырык нагружыны оралды. Олен очарат күдікті бар, әпеден күрдік, онна түрмін жоннорын күрім еті. Газ келер гетим блана тахатна, сыл ниттен токуйдан келен кыгында аны заявление лерен договор түверсен эрдеттен үлілян сағылық қынады. Беме 200 бетін тұр орағам бұд ұрын беріне ос боларын көрдік. Отын, түгіз кейе толы күйін кәдер беречіне тәттен білден тұры бағар сайының жетіп тұры бұлу. Мәне құтым біле, жон кейе тұттың ене, мен бачча енна жетіп тұм ден баран ұлатындарында кәбе ектерінен құлай. Жөлейін бағар ұнтан қайлар бұл отын, бұл қаға келдерерге тұғы документары денелдері. Тұғы документынақ, тұғы бәлем кәдерін адыны. Отын, бастатан тұран дега газ келер гетен сирен документы надо. Сирен документы надо, он на то бу жени олох жопчу тута вунден виге эребил надо. То это ка югус заявителер бит жилерин тутталиктерине, он на туттар да ханалар охо жен келен заявлени беренке бейлер. Он то кадар бар бие тахим бир улелен гахатарн кеби, то катен жилерин туттар гардлы холобур элбек пажан бул уочаратын бухлгалан лорден. Олин Дегатын тұту құт примерна тұн алтта хэттай халбадын кәнтін үржа кәлін заявлені берек қынады. Онына бәхәт дегат тұтылан тұрар дебіл хоқ. Сүрінден тұн сергет документын ада, заявлені атын ада, паспорт, ғыт копиятын ада. Онына минимальный часовый расходтен ұттады қынады. Олы бәтер бұ әхе тұттан кері әрі жар бейтер үржа тұту үт дегат түхі ғағы ұлар еді. Онтон теренен бе категориятын ұттуғыт, онына газ келер өйт. Ото ол жаған хоттуларға оны кемне хоттан берелері? Онтан ол бейтер бәат сұтты құнысып, бейтер бейға кәлім бейіс специалистер бұтты әзейлен ятын хоттан берек тұнысып. Отын бұл жүкізгі қорыққа чолан ғағының қатшығыға оқығы газ бұт станция бұт ең көмдерді тиерді тұқ бары жаған және бар газ тұрғы. Сорох районнарға күлдік дефицитағы районнар балар. Тойтақа ұрут газ-сетиметрден сағалағаныңыр үрін мандық схеманы тұтыс баққа білі чағаны жоннар бәлер тұрдыстадың әспек газопроводтары диаметрдері қаракай. Оннық районнарға күлдік хорох ағайық районның дефицитағы районнар балар. Бұл бейқа көрі әчі бетіп бұд, жүкізгі көрі бүлі тұрағынан қаханымет газ келе дуа депіттер. Мен чолайна тихым барығын. Распред сеттері тұтағынан бігі бүгін сүрінден жарғы бапуд. Бігі тех присоединениден олата уже газ сетіме, газараспределительный сет уже бар болданы, бігі онтан газопровод вот тартауыд. Отын сөйінден газ тұтағына ол инвест программының бейтер республика программатының газификация кенін тұтылықта. Отын қобырды, білген түй қобырды, Оғырыпта қағасты балар еңденір балар де, оны кендер жағаны және тұталар дәчі бұхетінен, оныттан жағаны жағы өрілер де. Бұл мандық кендер түхөп үйбі әрі еқтайғай, бұл мандық обшесті оларды. Қол ғағы тарды, жағы келдері. Бұл жәнені тақы ғаз тардыдың расчетта схематтан тұтылықтақ. Сын ата арас болар. Бүгін ғорын тіркі мұқ, оны схематының көрін түгі ұрақ ғазапровод бұрықтағы, қаз метрлік диаметрдің тұрбағытықтағы, онтың көрін сынаты ұнырып күшке өнер. Атак, саңат тұлар, садовы ғорын ешкеті байысты олар ұттан
Ага, блинге урах подгарулар такие битнен границалар гадлы бията тарлар, ото границалар та нече уже бедре коренен схемала нан тарнер брат тахтер. А тон блинге тон уистер тон же бо эми бузи кюхмит салан не ми блинге ки уочарет пота болла тон ордук токи хун кемгел бахи хер болаже. Тон хебе ато тон бо специалист бритнан ханне кемгел джон Блин, это химбир, мантан кюхин у нас пидал похтреди, газкель дороги. Мантан кюхин, блин, заявление на бьет битеретон, тутан, тутлуктах, газопроводу, он тутан, диаметр тан, тутлуктах, холовор, хорохтар кеннера, 1 метр, улла, хорохтар кеннера, 200 метр, улла, и 200 метр, улла, до 5 кубов, тен, имбир, бастай категория, кирлер, год на категория, он тутан, тутан, время, те, лукмунного рауна, тан, улла, арас, улла, улин, чолан, конкретно срок это как мог, к нам барамин же нарграмы, то есть девятым тут тогда уже была навык тенканите, кухнда волн састо волн кухнда волн биркеленгет часовая сколько тут сотта тан техническая возможность барам блин детен блин она глухта, холовор детен я хочу заявление перевести так на, и девятым тут ларна она тенья газ кирен куду. Ты бы я короче тебе бы МС на тни питер газ кирен на тету, я была ради девятер, то у меня бы хотел бить, то как бы диджетен. Не, короче, то что не плохо, так льготные категории. Кем бегун из категории на газ кирен, обостые категория до 5 метров кубических для физических лиц. Вот я бен чаганы диарки был как без кубка для расхода полаковна. Прямой линия тан холбанар точка тан 200 метров была она, и обостые категории кирен бегун сана та до 10 метров тёрден это тенча то осмех, он тан 1 метр тан лохам была бион то остынча то осмех. Антон Михайлович, мы хотели бы сделать тебе такая нежитая, которая махтана будет, он короче, что где интересная информация, интересный бикер махтал, он у нас сидит в Арабии.